TTAADC ni Deputy CM Animesh Debbarma ni yak bai khlaiwi tini Khowai hangkorni bisingo khopjak Baijalbari sub-zonal ni bisingo kwlainai Ramdoyal ADC village o tini kaisa Lampra hati o kaisa shed nok phiyogwi rijak kha tini chati sokmani tei phita ramani bisingtwi khlai tini TTAADC ni Deputy CM Animesh Debbarma ni yak bai. Tini TTAADC ni Deputy CM Animesh Debbarma no karwi tini o shed nok kwtal phiyok rimani pandao phai manjak phaibaikha TTAADC ni thung bedek tei sikla hamkrai bedek ni EM eba samung charephang adong Sohel Debbarma akonsongno khobwi TTAADC ni MDC Robindra Debbarma akonsongno twiwi amchaini sinai nuknai tei dal bidal lukurokni manjakmung bai tini shed nok kwtal phiyogwi rijak kha Baijalbari sub-zonal ni bisingo khopjak Ramdoyal ADC village ni Lampra hati o kaisa shed nok kwtal. Puilano chini koktwma thumnaino belai kheno hambai. Tei teibo hambai ma rwo chini bubagrano, chini bubagra netritwe tini omo hai khe kaisa chwng chini amchai Ramchandra amchai sujung mankha. Tei specially teibo hambai rwo chini Honorable Deputy CM, chini TTAADC haphangni borom gwnang chini Sir Animesh Debbarmano. Chini bini aswk somoi kaham bai chini oro phai chwngno chini bini yak kwthar bai o chini o lukurokni o chini bazar shed no open khlai rwmani bagwi tei bini chubachuni bising mamani bisingtwi chwng chini amchaini lukurok chwng omo sujuk mankha. Teibo hambai rwo chini Honorable MDC borom gwnang okra Robindra Debbarma, tei chini Honorable Chairman Baijalbari Sub-Zonal borom gwnang Andrew Debbarma, tei chini engineer, tei chini sub JDO, tei chini joto chini social activist, chini Ramchandra amchai joto lukurok, chini joto thansani phan bai chwng tini omo hai kaisa chwng chini lukurokno sebri mankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano belai kheno hambai rwo, chini Honorable Deputy CM, chini Honorable MDC, chini Honorable Chairman, chini joto engineers or tongnai tei je sub JDO jotono hambai rwo. Tei chini o je chwng tini omo khe kaisa sep mamani chini lukurok bai chwng belai khakchang kha tei bwskang jorabo chwng thansa tongmani bisingtwi chini joto leaders rokni leadership kaham rimani bisingtwi chwng chini lukurok bai teibo kaham khainai chini TTAADC haphangno belai kheno hambai ma rwo chini amchai omo kaisa chwng chini lukurokno sujuk rimani bagwi. Sir, mo bo jaga o phiyok. Chini mo hwnkhe Ramdoyal ADC village committee bising khopjak Lampra hati, hati kwtal o jaga o chwng tini kaisa open shed. Bwswk budget no twi omo nok tangjakha? Chini mo 10 lakh.